Lai wa sai Jun shata daram kaw na Laiza muklum kata, Miwa asuya kawn COVID-19 ana zinli ga baw hte jaksau htaw shalai ai lam tsep kawp pat hkum kau ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai re. Ya de muklum kata sau pam ni hta jaksa petrol, diesel ni ma mat ai manghkang hkrum katut nga ai re. Ya aten sau pam ni kawn mai byin ai hku muklum kata nga mung shawa ni hkawm sa hkawm wa ai lam hta n dut n dang hkawm sa lu na matu, ladat tam nna jaksau ni hpe shawoi na zawn, lita hku n re ai sha, hka san bu ni hta bang nna garan dut ya nga ai re. KIO asuya kawn lam tam nna gun rai htaw shalai ai lam, jaksau htaw shalai na lam hte seng nna, Miwa asuya de bawngban jahkrup laika bang ai hta, malu masha hte kaga arung arai ni hpe shalai ya ai lam nga ai rai tim, jaksau htaw shalai ai lam hpe gaw, tsep kawp pat hkum da ai gaw, da sang shayak ai lam rai na re nga nna, mung shawa nkau tsun dinglung da ai lam ni mung nga ai re. Ya de Myen mungdan kata hta mung Myen hpyen gumshem dap kaw nna, jaksau htaw shalai ai lam pat hkum da ai lam nga ai hte, jaksau manu ni tsaw jat nga ding yang rai nga ai majaw, gun rai htaw shalai ai lam, gun rai manu ni laja wa ai lam ni hkrum katut nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung shawa ni hpe lam amyu myu hte jam jau jaw ai re nga nna, mung shawa ni tsun garu ai lam hpe shi sawk mung ja tang madun da ai.